Cześć, tu Wiesława. Drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku lekko oddalimy się od wybrzeża Adriatyku. Dzisiaj w roli głównej wystąpi rzeka. I to nie byle jaka, bo Neretwa, której źródła mają początek w Bośni i Hercegowinie, jednak na terenie Chorwacji znajduje się ujście Neretwy, tworzące szeroką deltę o powierzchni około 120 km². Dolina Neretwy to zielony obszar żyznych pól uprawnych, poprzecinany licznymi kanałami dostarczającymi wodę właśnie z rzeki, którą śmiało można nazwać karmicielką. Wśród upraw królują brzoskwinie, figi, mandarynki, arbuzy, a także pomidory, ogórki i papryka. Świeże owoce i warzywa, a także przetwory znajdziemy na straganach rozlokowanych przy drodze prowadzącej na południe do Dubrownika. Zobaczmy, jakie smakołyki można kupić w jednym z takich przydrożnych sklepików. Mieliśmy również możliwość spróbować miejscowych specjałów i zostaliśmy obdarowani siatką dorodnych brzoskwin. Wielkość arbuzów zawsze robi wrażenie, a prawdziwym symbolem tej okolicy są mandarynki i mandarynkowe soki. I właśnie do stolicy mandarynek, miasteczka rozmieszczonego na brzegu Neretwy, przeniesiemy się za chwilę. Jesteśmy w Opuzen. Historia miasta sięga średniowiecza, a konkretnie czasów Republiki Dubrownickiej. Wtedy to przez Dolinę Neretwy prowadził szlak handlowy z państwa bośniackiego. Na wyspie Pośrednica, na której powstało Opuzen, znajdował się targ, na którym prowadzono handel solą, pochodzącą z Solany w Stonie. Naszą uwagę przyciągnęły rysunki na elewacji budynku, a uliczka kraj Kriża doprowadziła nas do głównego placu miasta, przy którym mieści się elegancko odnowiony budynek władz miejskich. Zabudowę placu stanowi również kilka niskich budynków mieszczących kawiarnie. Południową część placu zamyka mur z fragmentami rzeźb odnalezionych na terenie antycznej osady Narona. Kilka kilometrów od Opuzen leży miasteczko Vid z muzeum archeologicznym z bogatymi zbiorami. Można tam podziwiać fragmenty rzeźb pochodzących z Augusteum, między innymi pozostałości posągu cesarza Tyberiusza. Jeśli interesują Was czasy antyczne, to warto się tam wybrać. Zbiory są naprawdę imponujące. Na przeciwległym krańcu rynku widzimy kościół świętego Szczepana Męczennika z 1883 roku. Nad kościołem góruje 30-metrowa dzwonnica. Tuż przy murach świątyni rośnie drzewko oliwne. Być może dało ono nazwę rodzinnej konobie sąsiadującej z kościołem, pod masliną, czyli pod oliwką. Podobno można tu zjeść przepysznie, jednak nie mieliśmy okazji się przekonać, ponieważ otwiera swe podwoje dopiero po południu. Jak już jesteśmy przy jedzeniu, to warto wspomnieć, że endemiczną potrawą okolic Opuzen jest brudet, którego podstawowymi składnikami są żaby i węgorze wyłowione z wód Neretwy. Opuszczamy główny plac, mijając ciekawy mural, jak również dekoracje zdobiące elewację budynku. Jak się okaże później, takich akcentów w Opuzen jest znacznie więcej. Tymczasem przenosimy się nad rzekę na jednołukowy most łączący brzegi Neretwy. Zbudowano go za panowania Austro-Węgier w 1887 roku. Zwykle na przęsłach mostu zakochani wieszają kłódki. Tutaj zaciekawił mnie zwyczaj wieszania filiżanek na metalowych elementach mostu.
Brzegi Neretwy zostały uregulowane i wzdłuż nich biegnie promenada, którą za chwilę się przespacerujemy. Przy promenadzie oprócz schodków i ławek, na których można posiedzieć nad rzeką, znajdziemy również kawiarnię. Przy filiżance wybornej kawy można godzinami wpatrywać się w błękitne wody, przypływające łódki, a także góry rysujące się w oddali. Warto tu wspomnieć o pewnym wydarzeniu sportowym. Maraton łodzi to regaty tradycyjnych łodzi, które ścigają się na 22,5-kilometrowym odcinku Neretwy. Impreza odbywa się w sierpniu. Jeśli lubicie takie lokalne klimaty, to warto śledzić kalendarz wydarzeń kulturalnych w Opuzen i wybrać się tutaj, by poczuć nadneretwiańską atmosferę. A teraz zobaczymy to, co jest tutaj charakterystyczne i wyróżnia Opuzen, czyli liczne ciekawe murale. Skąd takie zamiłowanie akurat do tej sztuki? Otóż od czerwca do września odbywa się Opuzensko Lieto. Wydarzenie to początkuje festiwal Street Art Opuzen. Artyści z Chorwacji i nie tylko zdobią mury muralami. Jest ich w mieście podobno ponad 100. Ale oprócz tego odbywają się również pokazy filmów, różnorodne koncerty, między innymi można posłuchać tradycyjnych klap. Dla smakoszy jest również brudetiada, czyli wspólne gotowanie brudetu. Byliśmy w stolicy mandarynek, ale by zobaczyć, jak wygląda mandarynkowy sad, musimy oddalić się nieco od Opuzen. Za oknem auta widzimy kanały nawadniające oraz tysiące drzewek mandarynkowych, które tak naprawdę pochodzą z Azji. Sprowadzić je miał do Chorwacji niegdysiejszy ambasador Japonii i tutaj w Dolinie Neretwy świetnie się przyjęły i są ważnym produktem regionu. Zatrzymaliśmy się przy zatoce, która jest uczęszczanym miejscem przez turystów, a charakteryzuje się płycizną. Można tu przejść kilka kilometrów w głąb morza. Jest tutaj również piaszczysta plaża z beach barem, ale my nie na plażowanie tutaj przyjechaliśmy. Zatem polną drogą, mijając neretwiańskie kanały, przejdziemy do sadu. Podobno w tym rejonie rośnie ponad 1 milion drzewek, które dają soczyste, intensywne w smaku owoce. Ich dojrzewanie przypada na koniec września i październik, a więc do mandarynkowej berby jeszcze trochę trzeba poczekać. Wcześniej widzieliśmy Neretwę, malowniczo opływającą miasto, a teraz pojedziemy w miejsce, gdzie znajduje się jej ujście do morza. Właśnie tutaj, w sąsiedztwie półwyspu Peljeszac, okolicznych gór, tworzy się swoisty korytarz, w którym powstają wiatry. A co za tym idzie? Idealne warunki do uprawiania kitesurfingu. Usiedliśmy na plaży i z zaciekawieniem obserwowaliśmy zmagania zawodników. Jedni dopiero oswajają się z latawcem, a większość już widać super radzi sobie z tym, co by nie mówić.
trudnym sportem, ale jak widać po minach uczestników, dającym wiele radochy. Przyznam, że oglądającym również. Zatem popatrzmy, jak wyglądają przygotowania do startu i pływanie. Kitesurferów można oglądać również z tarasu beach baru. Jeszcze do niedawna w okolicy plaży można było spotkać wiele kamperów i na dziko rozbitych namiotów. Teraz jednak jest zakaz nocowania tutaj na dziko. Przenieśmy się na drugą stronę drogi nad rzekę. Wpatrując się w jej wody, omal nie dostałam zawału serca, bo oto z głębin wynurzył się zielony potwór. Na szczęście okazało się, że był to po prostu płetwonurek. To był fantastyczny dzień, który kończymy obserwując przepiękny zachód słońca w miejscu, gdzie rzeka Neretwa uchodzi do Adriatyku. Tym filmem kończymy chorwacką serię, ale czy to jest koniec podróży? Odpowiedź znajdziecie już w kolejnym odcinku naszych przygód, w którym zobaczycie, gdzie wstąpiliśmy w drodze powrotnej z Chorwacji do Polski. Dziękuję, że byliście z nami, jak również dziękuję za dotychczasowe subskrypcje, polubienia i podbicia. Do zobaczenia. Ciao!